Carissimi amici litterarum Christianarum, salvete benevenistis ad sedem nostra mecenos iterum. Ic sumus uc revertimur ut de auctoribus et de operibus Christianis verba faciamus. Bene, odie alquid novum ab vobis nunciandum, nam odie evolvebam mecum novum consilium. Nam multi vestrum iam mi dixerunt prodesse sibi audire auscultare acroamata longiora qui sic possunt multa discere eh, qui attinentezia mad sermonem latinum ego non in mente habeo ita acroamata mea incidere ut vos discatis linguam latinam sed potius incido eh, et publico eis publico pelliculas meas eis qui sciunt cuiam intellegere possunt sermonem latinum. Sed scio etiam multos venire, multos convenire ad litteras Christianas ad discendas novas res quae attinent ad sermonem latinum ad discenda vocabula et cetera. Ergo me cum cogitabam fortassis prodest prodest multis incidere acro amat a Dest, fortasse prodest producere verba mea, producere sermonem meum. Ita ut possitis audi, multa audire, multa et diversa. Ergo, consilium meum mest hoc. Preter argumentum quod soleo vobiscum tractare, argumentum cuiusque pelicule, premitam non nulla, quae attinent ad... Uh, ad rerum adiuncta. Ed est que atinent ad res que mi contigerunt, que mi evenerunt, et que puto esse momenti. Ergo, hoc faciam, Sel seligam non nulla que mi contigerunt et que possunt vobiscum tractare et deis rebus loquar. Et fortasse, sic potero etiam adiuvare eos qui linguam latinam discunt. Et praeter ea quae sunt novissima, ed est praeter ec acta diurna, ut ita dicamus vite me, veli et siam non nullos commentarios vestros legere. Legere et, uh, et respondere ad uh, ec commentaria. Ita ut uh, et siam uh, non nulla tractanda antequam, uh, antequam progrediamur ad uh, ad argumentum cuiusque pellicule. Bene. Ergo faciamus initium nomne Nuper publicate sunt preces natalicie a me incise. Est quodam programma quod vocatur audientibus et potestis vos exaurire ex rete uh, debetis uti telefono mobili ut exauriatis hoc programma et in hoc programmate quod condidit amicus nostr Daniel qui est etiam conditor Ilius sedis rezialis quo vocator latinitium et etiam canalis qui vocator latinitium fartasse omnibus vobis canalis Danielis notus est in hoc programma te Danielis possumus simul legere et audire opera latina sunt multa multa opera illic et possumus audire lectorem legentem et simul legere textum quem ante nos habemus in programma te. Ergo est optimum programma presertim tironibus quia sic possunt dicamus assuescere aures suas ad verba latina. Multum prodest, multum prodest. Ergo vobis comendo su adio ut saltem videatis ut saltem inspiciatis hoc programma. Et Daniel a me rogavit a me postulavit ut inciderem preces natalicias quia nos sumus nunc tempore natalicio et uh, bene convenit nunc etiam de rebus uh, natalicis uh, uh, loqui et uh, ille publicavit illas preces quas ego incidi et potestis si vultis uh, audire et legere illas preces in programma te suo ergo commendo vobis ut inspiciatis. Quid amplius dicendum? Bene, non multa sunt dicenda pro dolor, est tempus natalicium, nos sacerdotes multa agimus hoc tempore, fidele solent, Christi fidele solent gaudere diebus feriatis, nos autem sacerdotes non gaudemus is diebus feriatis, quia uh, cum sunt dies feriati cristiani e eh, nos debemus sacrum facere curare multa quae attinent ad cultum multa quae attinent ad solemnia ergo non sunt nobis dies feriatis ad gaudemus quia sunt dies quibus possumus videre christian christianos letantes christianos gaudentes et hoc est iucundissimum. et praesert in loqui de rebus quae multa letitia nos affitiunt bene transiamus ad secunda partem transiamus ad commentarios quos elegi elegi duos tantum commentarios ut legamus et ut explicemus scriptit ad me renatus furtado mi videtur brasiliensis saltem nomen videtur nomen brasiliense nescio dixit modo vidi aliquot imagines aeritonis sene Et statem tui memini. Tum te ei similem esse ad madverti. Hoc <laughs> multum mihi flacet. Si quis vestrum nescit, quis fuerit Ayrton Sena, fuit Redarius Brasiliensis, qui gubernabat Redam in illo certamine, quod vocatur F1. Et Ayrton numerator inter optimos. Si non est optimos, sunt qui dicunt eum fuisse optimo omnium, salte numerator inter optimos redarios. Et a irton pro dolor, miserum in modum decessit nam uh, quodam die incertamine, cum gubernabat redam suam, moderabatur redam suam, reda defecto quodam correpta in murum impetum fecit, et airtum noster pro dolor uh, decessit Et sic, et sic, uh, multibrasiliens, ego, ego iam eram, tunc eram parvulus infans, ergo non memini, sed pater meus narrat, et familiares mei narrant, fui sediem tristissimum omnium, quia multibrasilienses, vert, Omnes brasilienses erant fautores, fautores illius, et plura verunt, et lacrima verunt eius morte. Bene, quid dicam? Tu dixisti eum esse simile, e, me esse similem ei, hoc me oblectat, et sensi non puto, <laughs> mi oblectat, et oblectabit et siam patre, patrem meum quia pater meus est maximus fator aertonis dicam ei et multum ei placebit sine dubio ergo gratias tibi ago renate bene antoni bene scripsi dat me dixit pater ni fallor nil nobis dixisti de coloribus candelarum maximis in locis sunt tres purpure et una ruba di luta sed scio loca esse ubi omnes sint rubre At in patria mea, Panama, sunt quator colorum purpurea, rubra satura, rubra diluta et alba, ita. Sunt usus diversi, sunt usus diversi. Ergo iam inveni. in veni, in ecclesis altem catholicis, duos usus. Eh, est usus eh, trium candelarum violacei coloris et unius candele rosei coloris, et alter usus est usus de quo tu ipse verba fecisti ergo eh, sunt usus diversi no, nomne ergo ipse iam inveni in ecclesis os usus diversos bene hoc dicto fortasse possumus transire ad argomentum nostrum hodierno uh, ceterum dicam brevi breviter de elocutione mea fortasse fortasse iam ad me advertistis et iam in superioribus pediculis meis me conato messe servare observare productas et correctas syllabas sed hoc est mi aduc difficile conor conor sed non est facile in legendo fortasse melius observo sed in loquendo difficilius aduc mi est sed conor observare quia mea sententia est in momenti ut bene sentiamus quod romani in loquendo et inaudiendo sentievant ergo velim dicamus instruere elocutionem meam syllabis correctis et productis sed sepe sepe correctas produco et productas corripio ergo nolite regulam Uh, observare, regulam uh, sumere ex usu meo, quia usus meus aduc est pravus. Sed spero me, spero fore ut uh, aliquando possim recte observare longitudine syllabarum, ita spero. Bene, argumentum quod legi et iam legistis in titulo uius pellicule, est passio scilitannorum. Ergo, cur elegi anc passione med est anc narratione in passionis martyrum scilit annorum qui est documentum latinum antiquissimum ecclesiae catholicae auctor antiquissimus qui conscriptit latino sermone fuit tertullianus et hoc vobis iam dixi sunt multa sunt multa croamata incisa de tertulliano potestis esi venire in canali in meo sed documentum antiquissimum sermone latino exarato est acta martirum scilitanorum vel passio scilitanorum est, est ipsum iudicium est narratio ipsius iudici quo duodecim christiani martires facti sunt id est iudicati sunt et ad mortem dannati sunt et vel in vobis cum legere quia sic possumus etiam non solo videre di cambus documentum christianum quo antiquissimo sed etiam possumus videre iudicium possumus intellegere commodo christiani iudicarentur tunc ergo videamus hoc documentum quod est carissimum bene In primis, ubi sumus? Sumus in Africa septentrionali, nomne? Eh, Ergo Caput Africe Septentrionalis erat Carthago. Erat, uh, diciamo, uh, urbs urbs principalis eius regionis imperii Romani. Et in illa regione in Africa Septentrionali erat etiam oppidum quod vocatur Scillum dal Scila pendet. Et illic erant Christiani Et ii cristiani accusati sunt et ad tribunal venerunt ut iudicarentur a quodam proconsule qui vocabatur Saturninus. Ergo vocati a Saturnino ad tribunal, vocati Cartaginem, Cartaginem venerunt ut iudicarentur, Saturninus eos interrogavit. Eos interrogavit et imperavit ut ut relinquerent illam religionem christianam et ut iurarent per genium imperatoris. Christiani hoc non fecerunt, illi christiani, illi duodecim christiani, non lo abnegare fidem et complecti imperatoris cultum, ac de causa capite sunt dannati. Ergo, videamus, legamus ipsum textum, ut intelegamus. Omnia facta sunt anno centesimo et octogesimo commodo imperatore erat imperator tunc commodus paulo post mortem imperatoris marci Aurelii. bene legamus ab eo editionem orbergianam quia si vultis legere cum cum explicationibus cum commentariis in margine potestis invenire un textum in opere Orbergiano, qui quod vocatur uh, Sermones Romani. Ero, in Sermonibus Romanis est passio scilitannorum. Et ilic potestis invenire etiam commentarius Orbergianus in margine, nomine, textus et commentarius. Bene, legamus. Presente et Claudiano consolibus sexto decimo calendas augustas cartagine in secretario impositis sperato narzalo citino donata secunda vestia saturninus pro consul dixit potestis indulgentiam domini nostri imperatoris pro mereri si ad bona metem redeatis ergo tunc Consules erant presens et Claudianus. Sabemus, dicamus, anum, quo ec omnia facta sunt. Habemus etiam diem nomne sexto decimo calendas augustas et habemus locum Cartago Cartago erat urbs quo qua uh, hoc iudicium factum est. Et impositi sunt speratus nartsalus, Citinus Donata secunda vestia et ali erant duodecim. Impositi sunt id est venerunt in iudicium et coram eis iudex Saturninus qui erat proconsul Ilius Recionis, dixit Potestis indulgentiam Domini nostri imperatoris promereri si ad bonam mentem redeatis Bene redire ad bonam mentem est cum, se convertere aut ita dicamus non ne est uh, facere id quod uh, secundum legem secundum morem Romanum faciendum merat et speratus Christianus respondit Non quam male fecimus iniquitate nullam operam praebuimus non quam sed male accepti gratias agimus propteria quod imperatorem nostrum observamus ergo speratus se defendit eh? eos defendit dicens se non quam male fecisse et iniquitate nullam operam dedisse et cetera ed est non est cur uh, non est cur uh, quod multa quod recta egimus et si prava non fecimus cur uh, cur iudicamur domne. et saturninus respondit et nos religiosi sumus et simplex est religio nostra et iuramus per genium domini nostri imperatoris Et pro salute eius supplicamus, quod et vos quoque de debetis. Ergo imperator dixit, o imperator, pro consul dixit, vos debetis iurare per genium imperatoris. Genius est deus custos hominis. Ergo necesserat iurare per genium imperatoris. Et e cristiani utusimus, hoc facere non poterant, cor, quia non credebant esse genium imperatoris non credebant esse deum qui custodiebat imperatorem et credebant unum deum tantum esse ergo hoc facere non poterant ac de causa proconsul consul imperavit eis ut hoc facerent et quid fecerat videamus speratus dixit si tranquillitas prebueris aures tuas dico mysterium simplicitatis ero speratus dixit pro consuli si tu vis aures vestras tranquillas preberi des si tu vis audire ego posso tibi narrare mysterium simplicitatis et idest posso tibi narrare mysterium christianum et saturninus dixit initianti tibi mala de sacris nostris aures non prebebo Sed potius iurate per genium domini nostri imperatoris. Ergo Saturninus non vult audire, audire speratum lo male eloquentem de religione romana et de misteris christianis. Immo vero, dicit ei, tu debes tantum modo iurare per genium imperatoris. Et speratus dixit, Ego imperium uius seculi non cognosco, sed magis illi Deo servio, quen nemo hominum vidit, nec videre is oculis potest. Furtum non feci, sed si quid emero teloneum redo, quia cognosco dominum meu et imperatorem regum omnium gentium. Ergo, speratus quid dicit? Dicit se nescire, sed non agnoscere, se non timere imperatorem, sed se potius servire Deo vero et uno et uni. Bene, ergo hoc est, dicamus, uh, hoc est uh, crimen apod Romanos, quia cives debent timere, debent onorare imperatorem ut Deum. Sed Speratus dixit, no, ego, Dom, agnosco, non cognosco imperium uius seculi, non cognosco imperatorem uius mundi, sed nil, nil mali egi. Ed est, non debeo propter hoc condenari. denari. Cur, quia furtu non feci? Ed est, se defendit, no? E dicit, telonium redo, quid est, redit quid tributum, telonium est tributum, ed est, ego solvo id quod solvendo est imperatori id est quod a modo observo leges imo non quod a modo bene observo leges leges quae attinent ad vitam comunem ergo pergamus dicit Saturninus desinite ius esse persuasionis Saturninus conator dissuadere. eum desinite ius esse persuasionis. Et speratus dixit, mala est persuasio omicidium facere, falsum testimonium dicere. Eh, non est mala persuasio religio cristiana, mala persu persuasio est, est furtum facere, omicidium facere, falsum testimonium dicere. Hoc est, ec est mala persuasio, dicit speratus, se defendit. Et Saturninus dixit, nolite uius de mensie esse participes. Et nunc Saturninus, dicamus verbis acrioribus, increpat speratum. Et citinus, al alius Christianus, dixit, nos non abemus alium quen timeamus, nisi dominum Deum nostrum qui in celis est. Ergo, timemus tantum Deum, qui in celis est dixit citinus. Saturninus dixit, tu quid dicis donata? Ergo nunc interrogat feminam donatam. Et donata respondit, honorem Cesari quasi Cesari, timorem autem Deo. Ergo donata pulcherima, pulcherimam sententiam dicit nomne, est sententia quam invenire possumus in evangelis, sed non ipsam non ipsa verba quos sunt in evangelis sed verba similima invenimus nomne qui ad donata dixit honorem caesari quasi caesari timorem autem deo et in evangelis habemus iesum christum qui dicit redite caesari caesaris et dei deo ida ea quos sunt caesaris redite caesari e aut in quos sunt dei redite deo et verba similia dixit donata Saturninus dixit tu quid dicis vestia vestia erat alia femina que est numerator inter eos vestia respondit christiana sum Saturninus dixit quid tu dicis secunda respondit secunda quod sum ipsum volo esse Saturninus pro consul sperato dixit, perseveras Christianus, ergo Saturninus nunc interrogat quenque. Speratus respondit, Christianus sum, et cum eo omnes consenserunt, ergo omnes consenserunt cum sperato, sumus Christiani. Saturninus pro consul dixit, nunquid ad deliberandum spatium vultis, Speratus dixit, in reta iusta nulla est deliberatio ergo uh, Saturninus proposuit eis spatium spatium temporis ad deliberandum ad cogitandum et omnes non erunt illud spatium cur quia iam erant erant certi de opinione sua omnes erant certi non lebant dicamus flectere Neque ad sinistram, neque ad dextram, erant certi recta via pergebant in religione cristiana. Speratus dixit, libri et epistu... Ah, imo, ignoscite, preterii preteri interrogatum Saturnini. Saturninus proconsul dixit, quae sunt res in capsa vestra? Ed est, Speratus portabat capsam, nomne, capsa est recipiens, quo possumus servare non ullas res nomne, et a recipiens, et interrogavit Saturninus, quae sunt res in capsa vestra? Et Speratus dixit, Libri et Epistule Pauli viri justi. Ergo erant Libri, fortasse Evangelia, nescimus et Epistule Pauli, Sancti Pauli Apostoli. Et Saturninus pro consul dixit, moram triginta dierum abete, et recordemini. Ergo iterum Saturninus proponit illam, illud spatium, illam moram triginta dierum. Speratus iterum dixit, Christianus et cum eo omnes consenserunt. Ergo non lebant abere spatio, non lebant moram, quia erant certi. Saturninus proconsul decretum, exta bella recitavit ergo iam videmus uh, sententiam iam videmus uh, condemnationem christianorum et sic recitavit Saturninus speratum narzalom citinum donatam vestiam secundam et quateros ritu cristiano se vivere confessos quoniam oblata sibi facultate ad Roma norum morem redeundi, obstinanter persevera verunt, gladio anima diverti placet. Ergo, sic recitavit Saturninus, placet gladio anima diverti eos. Id est, nos iubemos eos uh, capite uh, puniri. E placet gladio anima diverti, id est, nos puniri gladio eos puniemus. Et speratus dixit, Deo gratias agimus. Et narcalus dixit, odie martires in celi sumus, Deo gratias. Ero videmus cristianos felices, Era videmus eos letos, letitia spiritualis sane, nomne, qui asciunt se propter Christum morituros esse. Ed est, sciunt se Confessus esse, Christum, et nunc gloriam coronam aeternam abituros. Saturninus proconsul per preconem dici iusit. Speratum, nartsalum, citinum, veturium, felicem, aquilinum, letantium, januariam, generosam, vestiam, donatam, secundam duci iusi. Ergo ic abemus nomina duodecim Christianorum nomne fuit speratus Narcellus Citinus Veturius et Felix Erant quinque viri et Aquilinus sex viri potius imo septem letantius quoque ergo septem viri Januaria generosa vestia donata et secunda femine quatuor femine septem viri et quatuor femine bene 1 2 3 4 5 6 7 ita. 1 2 3 4 5 ita septem viri et femine. feminae pessime computo dividentis <laughs> septem viri et quinque femine. duodecim et universi digxero deo gratias et statim de collatis sunt pronomini Christi decolari est capite puniri Bene, ergo ec est narratio ut videre potestis sunt quedam quae probabiliter de sumpta sunt ex ipsis actis id est sunt quedam quae videntur esse conscripta a scribis romanis qui erant illic in tribunali et qui litteris mandaverunt eaque quae fiebant et sunt non nulla quae Christiani ad iderunt. Ad textum. Sed hoc textum est, ic textus est preciosus, ut vobis iam dixi, qui est textus Latinus primus, cuius notitiam abemus, de quo notitiam abemus nomne. Ergo, ita est, sunt multa vocabula quae quae attinent ad rem judicialem, quae attinent ad judicium, sunt non nulla quae sunt propria Christianorum nomne, et bene, ergo comendo vobis ut legatis lente et attente, et sic optimum testimonium abebitis uius temporis, et illius vexationis, quam Christiani passi sunt seculo secundo. Ergo, gratias plurimas vobis ago, et hoc est acro odiernum, nolo uh, amplius producere quia iam satis longum est. Gratias plurimas vobis ago, et in proximum. Valete, amici!